Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mulai pertemuan ke-7 mata kuliah elemen mesin. Kali ini kita akan membahas lanjutan terkait dengan poros untuk beban yang berfluktuasi atau yang berubah-ubah. Tujuan pembelajaran kita kali ini adalah yang pertama, menjelaskan konsep beban berfluktuasi pada poros serta pengaruhnya terhadap kekuatan umur dan lelah material. Kedua, menganalisis tegangan lentur, tegangan puntir pada poros yang menerima pembebanan dinamis atau pembebanan yang berubah-ubah. Kemudian yang ketiga, menghitung faktor keamanan poros berdasarkan teori kegagalan lelah pada elemen mesin. Yang keempat, merancang dimensi poros yang aman dan efisien terhadap beban berfluktuasi sesuai dengan standar perancangan elemen mesin. Pertemuan itu ini adalah beban poros dengan beban berfluktuasi. Jadi jika terjadi fluktuasi beban naik baik torsi maupun lentur pada poros, maka perlu ditambahkan faktor yang berkaitan dengan fluktuasi torsi maupun lenturan. Nah, dalam artikel kemarin pada pertemuan ke-6, kita mempunyai asumsi bahwa poros dikenai torsi dan momen bending yang konstan atau secara terus-menerus. Tetapi karena pada praktiknya, poros menerima momen torsi dan bending secara berfluktuasi atau secara berubah-ubah. Oleh karena itu, kombinasi faktor kejut dan faktor fatigue harus diambil ke dalam perhitungan untuk menentukan momen torsi dan momen bending daripada poros tersebut. Jadi poros yang menerima beban kombinasi bending dan torsi, momen torsi ekuivalennya akan menjadi torsi E sama dengan akar Km dikali M kuadrat plus Kt dikali torsi kuadrat, di mana momen bending ekuivalennya menjadi ME sama dengan setengah Km dikali M plus akar Km dikali M kuadrat plus Kt dikali T kuadrat, di mana Km adalah kombinasi faktor kejut dan fatigue untuk bending dan Kt adalah kombinasi faktor kejut dan fatigue untuk torsi. Berikut ini adalah tabel nilai Km dan Kt yang sudah direkomendasikan ya. Ini untuk stationary poros. Ini gradually apply load-nya atau bebannya ya, KM-nya sebesar 1 dan KT-nya sebesar 1. Nah, ini untuk suddenly, untuk apply load-nya 1,5 sampai 2. Begitu juga untuk KT-nya 1,5 sampai 2. Ini untuk poros yang berputar atau berotasi. Untuk grade-nya steady load 1,5, sedangkan KT-nya adalah 1,0. Nah, suddenly apply load with minor shock only. Jadi ini hanya minor only ya, untuk shocknya atau benturan sedikit ya pada posisinya 1,5 sampai 2. Untuk KT-nya 1,5 sampai 2. Nah, ini untuk apply load with heavy shock atau ini beban berat yang sangat berat ya. Ini KM-nya 2,0 sampai 3. Begitupun dengan KT-nya adalah 1,5 sampai dengan 3. Ini sudah ditentukan. Jadi kalian tinggal menggunakannya pada nanti proses perhitungan. Nah, ini adalah salah satu contohnya. Gambar di bawah menunjukkan sebuah poros membawa puli A. Ini puli A dan roda gigi B. Ini roda giginya, ini puli. Dan didukung oleh dua bantalan C dan D. Ini ada bearing ya, bantalan C dan ini ada bantalan D. Poros tersebut mentransmisikan daya sebesar 20 kW pada putaran 150 rpm. Gaya tangensial Ft pada roda gigi B terjadi secara vertikal ke atas seperti pada gambar. Nah, ini nanti akan kita aplikasikan menjadi kesetimbangan gaya pada sama seperti kita kemarin belajar terkait dengan mekanika teknik ya. Untuk DBM sendiri nanti akan kita coba olah. Nah, penyelesaiannya diketahui P-nya adalah 20 kW atau 20 kali 10 Farad 3 Watt. N-nya atau putarannya 150 rpm per menit. T1 per T2-nya adalah 2,5. WB-nya 900 Newton dan WA-nya adalah 2700 Newton. Kemudian sigma tegangan gesernya adalah 63 MPa, KM-nya 2, KT-nya 1,5, dB-nya 750 mm atau RB, ini masih setengahnya dari 750 menjadi 375, DA-nya 1250 atau RA-nya 625 mm. Nah, torsi yang ditransmisikan poros adalah torsi sama dengan P dikali 60 dibagi 2V dikali N. 20 dikali 10 pangkat 3, ini kita jadikan watt dulu, dikali dengan 60 dibagi 2V dikali 150. Maka torsinya adalah sebesar 1273 Nm, atau kalau kita jadikan ini berarti 1273 dikali 10 pangkat 3 Newton mm.
Kemudian misalkan T1 dan T2 pada tarikan pada sisi kencang dan sisi longgar dari bel pada puli A. Ketika torsi pada puli A adalah sama seperti pada poros, yaitu 1273 kali 10 pangkat 3 Nm, sehingga T1 min T2 dikali RA sama dengan 1273 dikali 10 pangkat 3. T1 min T2 adalah 1273 dikali 10 pangkat 3 dibagi 625 sama dengan 2073 Newton. Ketika T1 per T2 adalah 2,5, maka T1 sama dengan 2,5 dikeluarkan dikali dengan T2, sehingga 2,5 dikali T1 diambil T2 adalah 2037, sehingga maka T2 adalah 2037 dibagi 1,5 sama dengan 1538 Newton. Nah, T1 maka T1 adalah kita asumsikan dan kita substitusikan T1 sama dengan 2,5 dikali dengan 1538 menjadi 3395 Newton. Maka total beban vertikal ke bawah pada posisi poros A adalah T1 ditambah T2 ditambah dengan WA sama dengan 3395 Newton ditambah dengan 1358 Newton dan ditambah dengan WA 2700 menghasilkan 7453 Newton. Nah, asumsikan bahwa torsi pada roda gigi B adalah sama dengan pada poros. Oleh karena itu, gaya tangensial vertikal ke atas pada poros roda gigi adalah Ft atau gaya tangensial sama dengan torsi dibagi dengan Rb, reaksi tumpuan. T ini 1273 kali 10 pangkat 3 Newton dibagi dengan Rb 375 sehingga menghasilkan 3395 Newton. Nah, ketika berat roda gigi B atau WB nya sebesar 900 Newton vertikal ke bawah, oleh karena itu total beban vertikal ke atas pada poros B adalah Ft diambil dengan Fb sama dengan 3395 diambil dengan 900 Newton sehingga menghasilkan 2495 Newton. Nah, sekarang mari kita menentukan reaksi pada bantalan C dan D. Ini yang saya maksud tadi. Ini kita akan belajar lagi ke Mektek ya. Misalkan RC dan RD adalah reaksi tumpuan pada bantalan C dan D, sehingga reaksi RC akan terjadi ke atas, sementara reaksi RD akan terjadi ke bawah seperti pada gambar di bawah ini. Ini adalah RC tumpuan ke atas dan RD tumpuan ke bawah. Nah, momen bending pada A dan B adalah 0, maka momen bending pada C adalah 7453 dikali 250 sama dengan 1863 dikali 10 pangkat 3 Newton mm. Sedangkan momen bending pada D adalah 2495 dikali dengan 350 sama dengan 873 dikali 10 pangkat 3 Newton mm. Kita melihat bahwa momen bending adalah maksimum di C, yaitu M sama dengan MC sama dengan 1863 dikali 10 pangkat 3 Newton mm, sehingga momen torsi ekivalen adalah torsi ekivalen sama dengan akar Km dikali M kuadrat plus KT dikali T kuadrat, sehingga 2 dikali 1863, M nya 1863 dikali 10 pangkat 3 dikuadratkan ditambah dengan 1,5. T-nya tadi KT-nya kita lihat tadi di awal adalah 1,5 dikali dengan 1273 dikali 10 pangkat 3 dikuadratkan menghasilkan 4187 dikali 10 pangkat 3 Newton mm. Maka diameter poros tersebut dapat diperoleh 4187 kali 10 pangkat 3 sama dengan V per 16 dikali tegangan geser dikali dengan diameter pangkat 3 menghasilkan V per 16 kali 63 dikali D pangkat 3 sama dengan 12,37 D pangkat 3. D pangkat 3 adalah 4187 dikali 10 pangkat 3 dibagi 12,37 menghasilkan 338 kali 10 pangkat 3, sehingga D-nya adalah 69,6 atau kita bulatkan menjadi 70 mm untuk diameter poros tersebut. Kemudian ini adalah poin yang kedua, poros menerima beban aksial sebagai tambahan kombinasi beban torsi dan bending. Nah, ketika poros menerima beban aksial atau F sebagai tambahan kombinasi beban torsi dan beban bending dalam poros propeller dan poros untuk menggerakkan roda gigi cutting atau worm gear, kemudian tegangan akibat beban aksial harus ditambahkan ke tegangan bending atau sigma B. Nah, persamaan bendingnya adalah M dibagi I sama dengan sigma B dibagi Y atau sigma B sama dengan M dikali Y dibagi inersia atau I ya. Sama dengan M dikali D per 2 dibagi V per 64 dikali D pangkat 4 sehingga menghasilkan 32M dibagi VD pangkat 3. Tegangan akibat beban aksial adalah F dibagi V per 4 dikali D kuadrat atau 4F dibagi D pangkat
Ini untuk round bar ya, atau pejal. Kemudian inilah F dibagi V per 4, DO kuadrat min D1 kuadrat sama dengan 4F dibagi V dikali DO kuadrat diambil D1 kuadrat. Ini untuk hollow shaft atau yang berlubang, sehingga akan menghasilkan V sama dengan F sama dengan V D0 kuadrat sama dengan 1 diambil dengan K kuadrat. Resultan gaya tegangan tarik atau beban atau tekan ya untuk poros pejal adalah sigma 1 sama dengan 32M dibagi Vd pangkat 3 ditambah 4F per Vd kuadrat sama dengan 32 dibagi Vd pangkat 3 dikali M plus F kali D dibagi dengan 8, sehingga akan menghasilkan 32M 1 dibagi dengan Vd pangkat 3 ya, M satunya dapat kita mulai dari M plus F dikali D dibagi dengan 8. Nah, resultan tegangan untuk tarik tekan untuk poros berongga adalah sebagai berikut. Sigma 1 sama dengan 32M dibagi Vd0 pangkat 3 dikali 1 min K pangkat 4 plus 4F Vd02 dikali 1 min K kuadrat sama dengan 32 dibagi Vd0 dikali 1 min K pangkat 4 dikali M plus Fd0 dikali 1 plus K kuadrat dibagi dengan 8, sehingga menghasilkan 32M1 dibagi Vd pangkat 3 dikali dengan 1 min K pangkat 4. Nah, dalam kasus poros panjang atau poros slender atau ramping yang menerima beban tekan, faktor kolom atau A harus dimasukkan untuk mengambil pengaruh kolom terhadap perhitungan, sehingga tegangan akibat beban tekan adalah sigma C sama dengan alfa dikali 4F dibagi Vd pangkat 2. Ini untuk poros pejal ya. Kemudian alfa dikali 4F dibagi Vd0 kuadrat dikali 1 min K kuadrat, ini untuk poros berongga. Jadi kalian bisa gunakan dua rumus ini untuk pipa pejal dan untuk poros yang berongga. Nah, nilai faktor kolom atau alfa untuk beban tekan dapat diperoleh dari hubungan berikut. Alfa sama dengan 1 dibagi 1 min 0,0044 dikali L dibagi K. Pernyataan ini digunakan sebagai rasio slenderness atau LK adalah lebih kecil daripada 115. Ketika rasio slenderness atau LK adalah lebih besar dari 115, kemudian faktor kolom A untuk beban tekan dapat diperoleh dari hubungan berikut. Alfa adalah sigma Y dikali L dibagi K dikuadratkan dibagi dengan C V kuadrat dikali dengan E, di mana L adalah panjang poros antara bantalan, K itu adalah radius girasi kecil, sigma Y adalah tegangan lulus atau sigma Y tegangan luluh untuk material poros, C adalah koefisien Euler tergantung pada kondisi ujung tumpuan. Dan berikut adalah perbedaan nilai C tergantung kondisi ujung tumpuan. C sama dengan 1 untuk engsel, C 2,25 untuk jepit, C 1,6 untuk ujung yang sebagian ditumpu oleh bantalan. Catatan secara umum untuk poros berongga yang mendapat beban torsi dan bending berfluktuasi ya, ditambah dengan beban aksial, persamaan untuk momen torsi ekivalen dan momen bending ekivalen adalah perhitungan seperti ini ya. Jadi nanti yang kita ambil adalah yang ini aja, V per 16 dikali tegangan geser DO pangkat 3 dikali dengan 1 min K pangkat 4, sehingga momen ekivalen sama dengan V per 32 dikali sigma B dikali DO 3 dikali 1 min K pangkat 4. Jadi kalian khusus ini lihat di hasil akhirnya aja, jangan turunannya ya, kita ikuti yang di akhirnya aja. Jadi yang turunan ini mungkin kalau kalian masih penasaran bisa dicoba-coba dengan di rumah dengan membuka-buka rumusnya. Ini adalah contoh kedua, sebuah poros berongga dikenai torsi 1,5 kN dan momen bending maksimum 3 kN. Pada saat yang sama menerima beban aksial sebesar 10 kN. Nah, asumsi bahwa beban diterapkan secara bertahap dan rasio diameter dalam dan diameter luar poros adalah 0,5. Jika diameter porosnya 80 mm, tentukan tegangan geser yang terjadi pada porosnya. Jadi kita ketahui T-nya adalah 1,5 kN. Jadi kita ini sama, kalau kita jadikan Newton meter menjadi 1,5 dikali 10 pangkat 3 Newton meter. Momennya adalah 3 kN. Kita jadikan meter.
Kita jadikan Newton menjadi 3 kali 10 pangkat 3 Newton. Gayanya F-nya adalah beban aksial sebesar 10 kN ya. Jadi 10 kali 10 kali 10 pangkat 3, dan K-nya adalah D1 min D0 adalah 0,5, sehingga D0-nya adalah 80 mm. Kita jadikan meter menjadi 0,08 meter. Ketika beban diterapkan secara bertahap, di tabel 1 dapat diperoleh KM-nya adalah 1,5 dan KT-nya adalah 1,0. Maka torsi ekivalen adalah seperti ini. KM-nya 1,5 dikali dengan M dikali 10 pangkat 3 ya, ditambah alfanya 1 dikali 10 dikali D0 10 pangkat 3 ya, dikali 0,08 D0 nya dikali dengan 1 ditambah 0,5 dikuadratkan, kemudian dikuadratkan kembali dibagi dengan 8 ditambah KT-nya adalah 1, T-nya adalah 1,5 dikali 10 pangkat 3 dikuadratkan, sehingga menghasilkan akar 4500 ditambah 125 kuadrat ditambah dengan 1500 kuadrat, sehingga menghasilkan 4862 Newton meter atau 4862 dikali 10 pangkat 3 Newton milimeter. Ya, kita lihat ini satuannya berbeda ya. Jadi Newton ke mili dikali 10 pangkat 3 atau dikali 1000. Maka tegangan geser yang terjadi pada poros dapat dihitung 4862 dikali 10 pangkat 3 sama dengan V per 16 dikali T dikali D0 di pangkat 3 dikali 1 min K pangkat 4 sama dengan V per 16 dikali T dikali 80 pangkat 3 dikali 1 min 0,5 pangkat 4, sehingga menghasilkan 94.260 T atau T sama dengan 4862 dikali 10 pangkat 3 dibagi 94260, maka hasilnya adalah 51,6 Newton milimeter kuadrat persegi atau sama dengan 51,6 megapascal. Baik, untuk pertemuan kali ini, pertemuan ke-7 kita sudah selesai. Jika ada yang ingin ditanyakan, silakan, kita nanti akan coba diskusikan. Jangan lupa persiapan untuk tugas ujian tengah semester dan tugas kemarin yang sudah saya berikan di pertemuan ke-6 harap dikerjakan, nanti akan kita kumpulkan pada saat di ujian tengah semester. Untuk kali ini kita cukupkan. Terima kasih, sampai bertemu di waktu berikutnya. Saya tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.